PCIC servisu hamutuk ho Interpol atu kombate rede krime online iha Timor-Leste. Portavós Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál, Mário Tavares hateten, PCIC nu'udar órgaun polísia kriminál espesializada daudaun ne'e servisu hamutuk ho Interpol hodi kombate rede krime burla informátika, liuliu liga ba krime online iha Timor-Leste. Iha rejistu, se kazu sira hanesan burla informátika sira, ne'ebé mak rohi ema kona-ba atu manán prémiu ida-ne'e, rohi ema atu manán kareta ida-ne'e. I PCIC iha 2000, agora daudaun iha 2025 ne'e de'it iha kala, iha prosesu 18 ligadu ho ida-ne'e. Agora, barak liu komunidade sira simu, depois halo transferénsia osan ba iha país viziñu sira. Ou depois sira transferénsia. Agora, sira be operadór transferénsia osan sira iha ita-nia rai, agora mós fika alertadu. Sira hatene, wainhira ita-boot atu bá transfer osan ba ida-ne'e, ida-ne'e, sira dehan lae, ida-ne'e, ne'e bosok. Tanba vítima barak loos ona, ita-nia vítima barak lae. Fiksu, ha'u la dekore ne'e, hanesan ha'u dehan. Maibé, númeru bastante signifikativu. Se ha'u dehan númeru bastante signifikativu, katak krime ne'e repete barak la halimar. Agora, fiksu hira, ha'u la dekor, maibé nia númeru ne'e, mas, signifikativamente boot. Identifikasaun, investigasaun la'o nafatin ona. Portantu agora, iha, hanesan ha'u dehan katak iha situasaun balu ke ha'u sei labele pronunsia kona-ba rezultadu investigasaun, tanba ne'e la'ós ha'u-nia kompeténsia atu fó sai rezultadu investigasaun ne'e. Sosiedade sivíl preokupa ho kazu tráfiku droga no krime transnasionál ne'ebé polísia rasik la deteta autór sira. Krime sira ne'ebé iha droga, krime sira ne'ebé maka ligasaun kona-ba krime transnasionál, dala barak ne'e fó sai vítima iha, maibé kazu ne'e, ninia be autór ne'e dala ruma la iha. Ida-ne'e mak sai lakunas boot ida iha Timor-Leste. Tanba sá maka akontese ida-ne'e? Tanba envolve deskonfiansa, envolve ema nivel altu. Kazu sira-ne'e ohin ha'u temi tiha ona, talvés ke ita seidauk to'o iha kapasidade ida ne'ebé mak ita hetan autór ne'e, ou dala ruma autór ne'e iha estranjeiru, ou dala ruma ne'e autór ne'e deskonfiansa iha ita-nia rai-laran, maibé ita la konsege asesu, ou ita la konsege investiga. Daudaun ne'e ema balun uza ID falsu hodi tau emblema PNTL nian, no mós Prezidente Repúblika hodi bosok ema iha média sosiál atu hetan prémiu osan no kareta. João Carlos, GMN.